थोंरों थोंमानि लगी लगी दफा हदनी जोंजालाव ग्लाइजारकनि सामब बुसाना नांगौ अबहाय कक सवै थानजानि मारि हामजोंमनि मारि फुनुगै बिरमानो ग्लाइजाक नुखुंनो चुबाविका वाइटिएफनि सेंक्रा सुरज देबरमा कक्तमो सेमनका तुयल तागारजला तिफ्रामता ब्लकनि याक्सो कास्को अरुण देबरमा जरा थगिनो दफानि बगै जबा खाइ फाइमानि फियाबा आसमसो थांनाय जानुवारि तालनि 4 सालमारिबो उस्ट्रुक माबाय पेरालाइसिस अंगै ताबुक थुयामो ग्लाइजाक अबहाय कक्तमा मनै खायक जागै वाइटिएफनि सेंक्राक माइरुं शेरबासी तै शाकनि जे चुक शाक रांनि चुबाचु रिवैखा ते बाबिसा बखाक शाक हामिया थुयामो ग्लाइजाक जाग्राबो अबहाय चुबाचु मनै बेलाइनो खाफुर जाखा Aw bukato belai kethang tongsak taku buhut malaike mohai jora rogo belai kha basawo abaga ang belai ke hambai maro ani bati jakaka suros no tipramo thani YTF ni GS no belai hambai maro tini asuk jora ke khanawi ago thaimani bagine om haikera sung suru kahamo simia hamia jora ago thaimani bagi hamyang nei rok belai ke kha basao kai tono manma sukma tongo am haikera sung kusung thanglai ma ke belai kaham ang wahai na tini hai ojorawo asik kha basa kha wan soki meya tini asuk jora kheno suroj babu sokpai re hnai belai ke kha basao dofani bagi samtang tongmani bagi tini sung nukha buskango khlaijaknai thinango tebo buskango tongkho aboni bagui ang ma surio tini bo hai borok taibo tripura hao mai ganang kha ganang borok rok basai agogui phaiteng tini ani thanio hamyang khani phaima hai kumun hamya rok bo tongo borokni thanio hai tripura hani leader rok kisa yang khobor rok nawi phano thangnani phainani nangomo hai rogi rokni nukhungo wngkha kese sini dofa hamjakmani sung mari nugo haino hasala tongi sini hamjagoni hima baiya practical sung manani belai kutuk obose ambage ang tini belai ke hambai maro bises khainai ani batija surosno sini 12 takar jalani ang hairogi bo tebo tongmano bising bajak obonung borokni strategy hamjakmani no khurungani thang ka agui thanani nango kebo afana hamya hningai nabo sasawi khobo bai sasajagui thangmani ya nijiso agugui thangha gese a rogini nokni borok rok a rogi borok haino rogi phano boni hamya pano hama haima tongo ang haino tabugo asake khaba jai tongo ani mokoli mukti si yoru tobo khe mohai ke phaijakhang ke ba jefuru maharajni sipai rok boni samung tangnai rok hamya rok klai tongkha ke borok khaba jai phaio bo khabai himui thangme phano je jora election period board nai phano belud bai phano aborte belud borok nani bagui borok ni bukha chai togo ambagene wari o sung tongmani ang khoroksa 12 takar jlani block ni vice president ba bukha tongi maya jora dol no khobor manau haro bahai tongbai chabai hinai oboni bagui no mohai keno ago phaimani bagui asake kha basaka asake tongthoka ang abo kok thaibai mohai ni sabai liya ambagai tini o dongo ni jera tui duli tongnai rok belai hamai maro narok media rok nobo asuk jora yang guri tongmani bagai nale hambai media tapuk sama sung tabuk oro phai sopaijak sini kaka orun belai kheno sini bagai active sini agini simpano sini bubagrani warrior ni samung tangai phainai sini kaka ani yagrao tongonor jotun nukjak thangnai January 8 tarik ni sini bini sak hamyangai stroke ngai paralysis ni thangka tabuk totally bed rest hai ni manobono gobangma salniya gulo sungbo bini bai wan suklai tong ang nia SNS ano kaka phone khayo kaka ani omo khaing tong ang tongoi malia actually nia ang kaisa meeting o thangmani yago ang bono kograka ang kaka ang khana no phainani aro ang khana no phaiye nonang je mansak ani bisingte ang no chuba phaini nang bono tini kisisa ang bono mairum
50 kg tai kisa ang rangni mari bono chubai rupaikia haikino singma chuba thai kalayo karon sini kwbangma warriors rok bwkha tongibo tabuk nogo klai tongbaikha sak hamya sori hamya phiaba sing sini area o sini kwbangma warriors rok sini bubagrani warriors rok agi nini ani chini dofani bagui himi tongnai rok borona sing nainani dorkar kalayo tamni hinba borok belaina sini bagui kaham wan sungmung sungnagi phurungni paikha bongni bisingtwi sing kwbangma sini political life di promote sing kwbangma srengka phiaba sing tinom hai leader kharoksa sini Bharat Takarjula block ni vice president sini borong gunang kaka bo tini sak hamyangma bai bwkhamu chung tongibo ongkroma yangi tongkha abon banyang koinai sini joto Bharat Takarjula sini leader singjai rok sini joto dofana hamjanai rok sini dofani bai kok sai tongai rok norok je mansak sini phaidi sini prakani bagani sing jotono palbak sake jotono yabi baksa selene je mansak nini sak bai thani no chuban bai ang koijau tai sudu Takarjula ni simiya sini Tripura hastin ko angabon koinai phaidi sing kwbangma sini mahai warriors rok sini borok rok sakhane klai tongo borona sangma chubanai tang hindi sini bobagra singno phurungmani thanchani bisingtwi salsa sing kwklai nai hinai omo kaisa thanchani marino hamjangmani marino sing political life career khaimani yagulo sing political simi khailap kare sini halok hamjaklaimani halok abga thiasangni bagai sing kwbangma party khaiman kasa kufur kormo kakhang jespan khaiman phiaba hamjangmani bwkhabai hamjagai sini halok bomani a halok hingkatai khiple bai ang no khone ni mujung phaidi jotono basai phaidi sini kakano je chuktui sing ma chuba lainai biskang ma ko lainai karon jora jora bo dukhu nangna haima tong tangai kwbangma ekdin salsao bo nang bayang bai palbaksake himi tongma jarabo tini himi mayangi tongkha basai miyangi tongkha aboni bagaino basai khamnai basai khamya singamnai lab kre phiaba kathang tongsak jorotile hake khiklai singnai tongmalai hana wansugu ambai ang koine joto lukurona phaidi sing palbaksaka ma chuba lane ambai